Eisenerz, jawohl. Immer gern gesehen, gell? So, e bissel geschufft. Halt warm. Aha, do schun her. Die Buam freundlich gesinnt. Sie stellen sich schon mal vor. Aber Säufer sin s'. Do is jeder, hat es gesehen. Jemand muss mir helfen. Dummköpfe kämpfen. Das hat er gerochen. Aus der Ferne. Ein Schwarzblut-Marodeur. Ihr habt das Feuer im Leuchtturm gelöscht, oder? Doppelt und dreifach. Eingesucht hab ich. Das war gute Arbeit. Deja ist im Frachtraum des Schiffs. Geht zwei Decks nach unten. Also gut. Zwei Decks nach unten. So, die haben da die kaiserlichen Deppen geschlachtet. Tut mir recht, ey. Guten Tag. Zwei Decks nach unten, hat er gesagt. Redet. Nein, zum Plaudern bin ich nicht da. Ich komm grad zum Abkassieren. Was braucht ihr? Zwei Decks nach unten. Wo geht denn da hin? Der Seemann, oh, lieber Gott, den hat erschlagen schon. Der Zufallsfehler. Der bringt mir grad nix. Ihr braucht etwas? Die Trepp brauch ich, nach unten. Geht das? Ihr braucht etwas? Nicht der Obermacker, ja, der Kasperl. Mein Bruder hat mir gesagt, dass ihr kommt. Ich soll euch geben, was ihr verdient. Ha, leider ist die Beute schon weg. Aber ihr wart den Schwarzblütern eine große Hilfe. Ihr habt euch einen schnellen Tod verdient. Ja, toll. Bis zum nächsten Mal. Ich will grad e bissel rauf, den Deppen. Das war Eine Notiz. Warte mal. Ich hätte etwas gehört. Freunde, ich komm gleich. Das war die Verschwörung da, die sagen. Aber meine Beute krieg ich trotzdem. Ich treibe einfach diese Deppen aus. Die Götter! Genug! So, Herr Marodeur, antreten. Naus mit der Kohle. Wie schaut's denn aus? Wer zaubert? Der Trottel. Der Kumpel, auszaubert. Uthgard, wie schaut's denn aus? Kumm du. Na gut. Net, der do is. Jemand taucht schon wieder auf. So, nochmal draußen noch ein paar so Kasperl. Der Marodeur, jetzt komm ich. Den überrenne ich. Bei der Geldbeutel, wie schaut's denn aus? Jetzt is er fort. Jetzt haben sie grad en Beute schön, die Säcke. Da, wo schwimmt denn da? Reise zur Grotte des zerbrochenen Ruders. Aha. Zerbrochene Ruder. Wo sollen die sei? Da hint. Ja, da müsste die vom Leuchtturm aus hintersausen. Der Leuchtturm, net das? Hätt ich schwören können, ich war da schon mal hinten. Na, wohl nicht, oder? Salzwassergrotte. Jetzt, wenn ich do reisaus, komm ich dann hinten um, oder wie? Oder komm ich do mit dem Boot um? Ja, komm ich nicht. Oder lauf ich do rundum. Geht das aa? Wir laufen. So, der Fuchs bot sich aa schön. Der trinkt sich lieber selber. Ja, Leute, die haben so, das haben wir am Arsch der Welt, du. Aber es könnte hiehauen. Mit ein bissel Glück. Wie schaut's aus? Brauchst du was? Schon, oder? Ein bissel was braucht er immer. Der Horker. Der gut is, der schnell is er nicht. Aber der tot is die. Aha, do hammer's. Des is ein Rotzbuam, jetzt komm ich. Dreh mich auf, nach bayerischer Art und Weise. Was? Die Grotte des zerbrochenen Ruders. Gibt glei e paar zerbrochene Haxen, wenn ich erwisch. Ihr seid schon eine Weile hier. War das denn damals, Bärenpelz. als wir noch zu Fuß heraus waren? Nun, bevor dieser Einsturz uns erschüttert, Babe, bereithalten. Geht rund. Der hat sich schon geflogen. Ist das alles, was ihr könnt? Bei uns klappt das nicht. Ich werde euch in Stücken sehen. Du, geh, Finger weg. Wildbret. Hier grad die Frage, wo die dumme Kuh? Wo da rundum, oder wie? Oder do uffweh? Aber hallo, Herr Marodeur. Lieber Gott. Gstolpert. So, da aktivieren wir die Brugg. Da net rund, nee, oder? Aber da drum. So was sieht man auch nicht alle Tage. Babe, den snipe ich dir uwa. Beste Sniperkunst. Direkt da oben drüber. Ist wohl meine Fantasie mit mir durch. Die wissen zumindest, dass ich da bin. Besser als gar nix. Das is für mich schon Panik. Was war das? Wenn sie wissen, dass ihr Henker kommt. Freunde, da bin ich. Bayerische Vollstrecker. Oh, Meisterschuss. Da is schön. Macht euch bereit zu sterben. Wer? Bitte, der Captain. Oh. Ihr wollt zu den Toten gehören? Das is null, wo, wer ist der Feind? Ergebt euch und vielleicht lasse ich Gnade walten. Freunde, wir flüchten. Alter, kommt Trick 17. Was? Hallo. Das war der Captain, der hat mir den Schädel eingehaut. Und das Gute ist, ich hab nix bei gehabt. Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Ja, das ist die Frage. Da vorne waren wir. Scheiße. Natürlich. Mein, ein Profi wie ich, der speichert nicht. Ich spiel am liebsten alles doppelt und dreifach. So, er rutscht nach unten. Aber gehen wir mit der anderen Taktik uni. Oh, lieber Gott. Was denn der Brödel, hä? Sowas sieht man auch nicht alle Tage. Eben. Lassen die die Bruck aber. Und Sniper, die is einfach weg. Wobei, die reißen noch um rund um sie. Oder nicht? Der Captain, der is ein bissel lästig. Ist da jemand? Nee, tot. Captain, schaut aus, hängt fest. Trifft dich gut. Ist da jemand? Ist aber nicht der Captain. So, das war der Captain. Ist da jemand? War keiner. Hat sich getäuscht. Bumm, ich sollt speichern. Bevor ich wieder vergiss. Du, sag mal, du Echsenkasperl. Wie schaut denn aus mit den zwei? Die werden nur meine Klinge vergiften und dann erschlagen. Pass auf, Schild. Her damit. Gut, Mo, bin bereit. Wenn du halt bereit bist. Ich bin nicht bereit. Er ist einfach davon. Was war das? Werde euch vernichten. Aha, da ist er. Freunde, das war's mit dem. Das klau ich ihm. So, haben die noch irgendwelche Schätze, was sie nimmer brauchen? Ist da jemand? Ja, ja, ich bin's. Ich wollt grad ein bissel durchschlagen. Da lernen wir nix. Aber, warte mal. Ich kann da schnell meine Dinger schmelzen, weil ich grad da bin. Goldbarren brauchen wir. So, dann mache mer uns widder e paar Ringe. Ringe geht immer. Sin mer zumindest schon mal bei 54. Aber bis 60 is noch e weiter Weg. Ja, pass auf, Mann. Du, wie schaut's denn aus? Hab ich Stahlbarren? Oder bastel ich mir, wart einmal. Nordbogen. Schaden 25. Und der aktuelle Bogen? Was hat denn der? 34. Nordpfeil. Ja gut, jetzt hab ich en Nordbogen. Aber den könnt ma theoretisch noch ausbauen, oder? Was spricht denn dann? Ja, wart einmal. Der Schleifstor. Auf 34. Vulkanglas. Der Nordbogen. Ja gut. Zumindest hab ich en gebastelt, gell? Freunde, wir sausen auße. Mir reicht's mit der Höhle. Geht da irgendwer auße? Bin ich wieder da. Scheiße, ja, wir müssen ganz zurück. Ah, wart einmal, das is einmal richtig. Kumpel, setz dich hin. Bitte. Ja, das. Mich nicht da. Ja, der kopflose Blödmann. In die Tomatensuppe. Haben sie ihre Scheißhaus? Ja gut. Da komm ich nicht raus. Am besten Willen nicht. So, dann mal wieder zurücktigern. Heftig. Bei der Kämmer bin ich verloren, oder?